Ayacucho hatun llaqtataqa manam qunqananchikchu. Chaypim chiqaqpi Españapa makinmanta kacharikurqanchik. Ayacucho llaqtapipas raymichakuypim karqaku bandera unanchayninchikpa sutinpi. Qawaykusunchik. Ayacucho llaqtapi kamachikuq militarkunawan Segunda Brigada de Infantería chaynallataq llapan llaqta runakuna desfilaykunku wifalapa punchawninpi waytakunawan yuyarinku kay sumaq punchawta. Kay yuyariymi apakurqa Coronel Francisco Bolognesipa monumentunpa puntanpi, Parque de la Bandera, Distrito Avelino Cáceres, Ayacucho suyupi. Kay punchawtam yuyarinku sapa 7 punchaw junio killapi, hinallapim apakuntaq 137 Batalla de Arica punchawninpaq.